Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa kei kemuni ragone, ena isevu ni parokaramu Na Noda iLavo Musuki, ka kauta mai vei kemuni na tabacakacaka ni lavo musuki ena noda vanua ka kena isevu ena lololo. Da vakavinavinaka ena aua vinaka oqo ena vuku ni kena raici e dua na vatavata ni rawa ni da mai vakilakataki na lewe ni vanua, vakabibi vei keda na iTaukei ena noda siteseni retio yaloyalo ena siga vinaka nikua. Ena vatavata ni veiqaravi keirau mai veitokani kina kei na dauniveiqaravi mai na tabacakacaka ni lavo musuki, ka da vakavinavinaka ena nodra sa tiko rawa ena mataka nikua, ka mera na qai vakamacalataki ira vakalekaleka sara vei keda ni bera ni tomani na parokaramu. Matai, ni bula vinaka. Bula vinaka, Omi. Au vakabula saka tiko ena veidela ni yavu tabu vei kemuni na vakarorogo, dou veitokoni vinaka mai ena noda parokaramu vinaka oqo. Sevu tale tiko ga ni noda parokaramu Na Noda iLavo Musuki, ka vakavinavinakataki tiko kina na gauna vinaka oqo eda mai veitomani kina, meda mai veitalanoataki kina eso na ituvatuva ka me baleta na gauna ni noda vakacegu. Parokaramu oqo da vakavinavinaka kina na tabacakacaka ni lavo musuki ni solia tu na nona kena iyau me tomani tu na kila ka me na vuku ni noda ituvatuva ka ena veisiga ni mataka. Koya kina, keitou vakabula saka tiko yani vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai nikua ena noda parokaramu vinaka nikua, Na Noda iLavo Musuki. Da vakavinavinaka ena kena mai sevutaki ena bogi vinaka nikua. E dua na parokaramu kau kila ni na rawa ni vukei keda na kawa iTaukei ena vuku ni kena raici tiko na noda gauna ni vakacegu kei na tuvatuva. Na tuvatuva ka e sa dua na tikina bibi. Dua vinaka mo ni vakamacala mada ena vuku ni yavu ni kena tauyavu na tabacakacaka oqo, vakabibi na tabacakacaka ni lavo musuki vei keda ena gauna oqo. Na vakalevu. Na noda tabacakacaka ni lavo musuki, e koya a tauyavu sara tiko mai, a tei na sorenikau oqo ena 1960. Na gauna e tei kina na sorenikau oqo, a tu na gagadre na gauna era veitalanoa tiko kina na veiliutaki o ira na lewe ni vanua ena yabaki 1960. Me na dua tale na gauna era sa raica tale tu ga ni na cegu mai na cakacaka. A mani teivaki kina na sorenikau oqo ena 1960, 1965, sa qai ratou biuta vata e dua na kena ituvatuva ka mani biu cake mai kina e dua na turaga mai liutaka na tabacakacaka ni lavo musuki. Koya me tosoga cake ga o koya, susuga cake na sorenikau a tei na 1960, na 1965, tau lako mai kina na turaga o Robinson, Mister Robinson. Me mai tauyavutaka, me cicivaka na tabacakacaka ni lavo musuki. 1966, Omi, sa mai pasitaki ena palimedi me sa durivaki e dua na noda lavo musuki. Oqo na vakanananu ni tei ni kena sorenikau ya, da sa mai vakila tu na gauna oqo na kena levu. Au vakabauta ke sega beka ni a tekivu tauyavu mai na sorenikau na kena itekivu mai ya, ke a lelevu vei keda na vakarorogo na lewe ni vanua oqo, ke a sega ni rawata nona vuli, ke a sega ni rawata nona vale vinaka, ke a so a sega ni qaravi vakavuni. A levu tale na veivuke a dau soli tu, a tauyavu lesu mai na inaki a tauyavu kina me baleta na gone ni vakacegu. Ko na raica kina na, Omi, na tuvatuva ka ni tabacakacaka ni lavo musuki e sagai tiko ga me vaqacovi tiko na kena sasagataki na nodra lai vakacegu na gone, dua tabusakani na gone ni vakacegu. 1966 a tekivu kina, oqo sa 57 na yabaki nona cici tu vakai koya na tabacakacaka ni lavo musuki. Tauyavu ga mai na 10,000, a kerea, 10,000 a kerea mai vua na matanitu, loma ga ni dua na yabaki sa sauma oti tale kina na ka, na 10,000 na paudi na gauna ya. A sa mai cici vakataki koya tu ga na tabacakacaka. O na raica kina na kena bibi ni da maroroya tiko na noda iyau, baleta na ka e dodonu tu dau veitalanoataka na ituvatuva. Ni na dua na siga na cegu mai na veisaumi o veisaumita. Na macawa dua, na macawa rua, na veivula, dua na siga mo na nanamaki tiko kina ni na cava mai na veisaumi. Kena karua, sa koya oqo kevaka eda teiteivaki, da qaravi itavi tu vakavanua, dua mai na siga ena ravi tale ga mai na mataiva na sele oqo. Sa na dredre mo cabeta cake na vanua o teitei tiko kina. Ia na gauna sa qai vakatukana mai kina na inaki ni a tauyavu na tabacakacaka ni lavo musuki. Sa koya na kena maroroi, taqomaki tu e dua na nona iyau ena tabacakacaka ni lavo musuki, vakavakarau ena gauna me na lai tatamusuki ni sa cegu mai kina na nona cakacaka qaravi itavi. Koya, Omi, keitou ni na raici tiko kina na veiqaravi ni tabacakacaka, sevu tiko ni noda tu veitalanoa na parokaramu oqo Na Noda iLavo Musuki, e vakabibitaki tiko kina na noda vakayagataki lavo, noda tuvatuva ka, vakauasivi noda na lai vakavakarau yani ni vakacavari yani na noda veisiga ni mataka, sa koya na cegu kina na cakacaka. Koya na raici kina na veika e tuvalaka tiko na tabacakacaka ni lavo musuki, na veiveisau e qarava tiko, e vakanamata tiko ga, sega tale ni dua na vanua se na ka e tuvana, e vakanamata sara tu ga kei na tamata yadudua, nona vakarautaki tiko me na yacova na gauna ni vakacegu e tu e dua na nona ilavo e warai koya tu me na rawa kina ni kauti koya tu yani na veisiga ni mataka. Koya kina Naomi e bibi tu kina na porokaramu oqo ni da na tuvatuva tiko yani ena vica vata na loma ni macawa oqo. Ena kena sagai tiko ga me ra raici, ra maroroi tiko na tamata yadudua, vakauasivi lesu tale na inaki a tauyavu kina na tabacakacaka lavo musuki. Sa i koya na kena inaki ga na gauna ni vakacegu. Gauna cegu kina e dua na tamata tamusuka ga ni tu na ilavo me na rawa ni kauti koya tu yani vata kei na nona matavuvale. Da vakavinavinaka ena nomuni vakamatatataka na itukutuku oya. Au kila ni kena gauna donu ena vuku ni kena raici tiko oqo e dua na uto ni veitalanoa ena rawa ni vukei keda, na rawa ni vukei au, vaka kina vei kemuni na sarava tiko mai na veitalanoa ena vuku ni noda vidavida vinaka na noda ilavo, na noda raica tale ga na noda tuvalaki keda vakavinaka me rawa ni rauta toka yani na veisiga ni mataka. Ena isevu ni porokaramu oqo, vuqa na veika keirau na veitalanoa kina na veiwekani, kei vuqa tale ga ni vakadinadina eda na rogoca mai vei ira era rawa ni vakaraitaka vei keda na sala era muria me na rawa ni vukei keda. Na nodra tikotiko na noda qase, na nodra dau vakarautaki ira taumada tu, e sega ni tiko cala ena Vosa Vakaibalebale. E vakadeitaki keda tale ga ena wase 21, tikina e 5 ki na 8, ke donu na noqu nanuma, ena noda vakarautaki keda vakavinaka ni bera mai na veisiga ca. Au kila ni veiwekani vakavoleka sara kei na inaki ka tiko kina na tabacakacaka ni lavo musuki ena gauna qo, se vave. E dina sara, Naomi, e ka talei ni da rogoca ni rau veisemati na vosa ni Kalou kei na vanua. Vakauasivi ena nodra tuvatuva ka na noda qase ena gauna e liu. Na tuvatuva ka, na kena maroroi se sagai me vakatorocaketaki e dua na ilololo, e sa tauyavu tu mai ena gauna e liu. O ira na tukada era tekivu ena nodra tuvatuva ka. Qo ni da railesuva tale kina na vakarau se bula ena gauna ya. Na raica kina, Naomi, na gauna qo, na bula na vakarau na gauna qo, ke tu ga na ilavo, sa vosa ga na ilavo, sa rawa ni caka na veika e vinakati me caka. Ia ni da kauta lesu na rai ya ena gauna era tauyavu kina na tukada na gauna e liu, na gauna era tekivu kina na tukada, era sega ni se raica o ira na ilavo. Era bula sara tu ga na bula vakarau, na bula ni veiwekani. E dina kina na vosa na Vakaibalebale ni wase tiko qori ka 21. Era tauyavutaka, era maroroya, era qaca o ira na veiwekani kei na nodra maroroya. Baleta era kila tu ira na nodra bula vakaveiwekani, na nodra bula ni veisolesolevaki e tauyavu tiko ga ena yavu era tauyavutaki kina, sa i koya ga na nodra vakavakarautaki kina. Ena qai raica kina ni dina kina na nodra vakavakarau na tukada e liu na gauna ya. Era tauyavu ira ni ra na raica kina na ilololo. E dua na vakasama qo ni ra tauyavutaka na lololo. Ni da raica na ilololo, na kena inaki se kena ibalebale, sa i koya na nona vakavakarautaki koya, tabu saka yani e dua me na gauna ni lauqa se na gauna me ra na vavo. Kena ibalebale ni se bera mai na lauqa era raica na draki, era sa vakarautaki ira tu. Era vakavakarautaki, tara na kena lololo, ni sa rawa na lololo, sa matua mai, maroroi, lako na isevu. Kena inaki me lako na isevu, lako na maroroi ni lavo me baleta na lauqa. Era maroroya tiko ira na inaki ya me baleta na leqa se cava e tu mai matadra. Ka vakainaki tu. Ni da raica vakalavo se na gauna oqo, o ira na tukada e liu sa matau na nodra tuvana tu. O ira tu vei ira me tu vei ira na uqe kei na yalo ni ra maroroya na nodra iyau. Ni sa maroroya na nodra iyau, e vakainaki, e tuvani tu, vakauasivi ni ra qai vidavida tale tu. Qo ena gole vua na talatala, qo na gole ina vanua, qo ena vakarautaki tu na gauna ni lauqa. Ia ni da raica vata na vakasama ya, mo na biuta mai na gauna oqo, na gauna oqo e sa vakayagataki na lavo. Ia da sa raica kina ni sa via luluqa tu mai na vakarau ni noda vakavakarau ki na gauna oqo, baleta ni da sega ni kila na kena vakayagataki na ilavo. Ni o sa kila na vakayagataki ni lavo, o na kila na vanua na veibiuyaki kina. Au dau wasea tiko vakalevu na, Omi, na vakasama oqo ni lavo. Na ilavo oqo e vaka tu e sega ni noda iyau. O keda noda iyau, o keda na taukei, tabu saka yani, oqo na tabua, na ibe, na kena. Ni dua e tiko vua na tabua ena gauna oqo, ena kila tu o koya na bibi ni lavo oqo, ena maroroya tu, rai ni dua na yabaki, rua na yabaki, maroroya tu, rai ni raica waraka tu o koya na gauna ni sa kau kina mata ni gone, se gone ni vakamau, me sa duici, na kena inaki, na kena bibi, sa qai dau lako vata na kena vosa. Baleta da kila vinaka na kena bibi. Ia ni da raica na bula vakailavo, Eda sega ni kila na kena vakayagataki, sa koya dua na kena itukutukuni, ni o sa sega ni kila na kena itukutukuni, ena vinaka cake mo na lako vua na vanua e rawa ni maroroi, e kila na kena bibi, me na vukei iko na kena vakavakayagataki. Oya keitou dabe kina, Naomi, keitou via vakadinadinataka ga i ke. Ni o ira na noda qase na gone e liu, era tuvatuva-ka, era vakainakitaka tu na veika era teivaka na nodra ilololo, vakauasivi me na vanua ena vagolei kina. Na rai wale ga ni nodra biuta vata ya, sa koya nodra vidavida nodra iyau. Ia, e ka ni rarawa ni da sa toso toka mai na gauna oqo, da sa sega ni kila na kena vidavidai, na bibi ni maroroi ni lavo. Ia na kena bibi, Omi, na kena vakaraitaki tiko na ilololo ya, e me vaka toka na nomu lavo ni tabacakacaka ni lavo musuki. Se nomu ilololo ya, ya na nomu baqe. Ya nomu ilololo ya, ya na vanua o maroroi kina. Na ilololo oqo, na uvi oqo, ena vagolei ina sevu, ena vagolei ina vanua, ena vagolei ina noqu matavuvale. Sa na qai raica tu o ira ni lutu tiko ya, era na maninitaka tiko, me ra kana uvi tiko, me yacova tale ni lai caka tale mai na iteitei. Vaka kina na nomu vakayagataka na nomu lavo, na lavo musuki, se na nomu lavo vakayadudua ni matavuvale, na nomu manini. Ni sa taura na nomu ilavo, oqo ena vanua au na maroroi kina, oqo ena gole ina noqu kena imate, oqo na noqu matavuvale, oqo na noqu kena ilotu, oqo kena ivanua. Au na raica tiko ni lutu tiko, ia me na tauri au tiko ena loma ni dua na vanua, gauna meu na rawa ni vakatawana tale mai kina na noqu itei se noqu ivoli. Ia, Naomi, ena kena bibi ni da raica ni na ituvatuva. Na ituvatuva sa i koya na veika bibi ni veitalanoa. Dua, ni o sa tuvana na nomu ituvatuva. Kena karua, me matata tiko vei iko na vanua o gole kina. Kena katolu, sa i koya na nomu vidavida na nomu iyau. Me vaka era cakava tu na noda qase levu. Sa gole ga ni tauvi, e. Era tu era na ika vesa, ko ra dau vesa tu na ika, ra gole i waitui, se me tu na kena gauna balavu. Se era dau vakayagataka tu ya na cava, me ra gole era tu na masi mai na vanua era veisau. Era cakava tu e dua na kena iwalewale, e maroroya tu na nodra iyau. Ena veisiga ni mataka se dua na lauqa, era cakacakataki ira tu. Koya qai, Naomi, e ka bibi ni da raica mai na nodra bula vaka na gone e liu, kei na bula na gauna oqo, e rau sega ni veiraurau tiko, baleta gona ni sega ni matata tiko na vanua mo biuta kina na nomu iyau, na nomu ilololo. Dua, me dua mada na nomu ilololo. Me tiko na nomu lavo musuki se na nomu FNPF, me dua tiko na kena tobu. Kena karua, na vanua mo veibiaka kina. Kena katolu, mo raica na vanua o cici tiko. Me vakainaki tiko, me vaka ko na tou veitalanoa na mataka nikua. Na inaki ni tabacakacaka lavo musuki, sa koya na gone ni vakacegu. Sa qai caka tu na kena vidavidai na ilavo oqo, me sagai tiko me maroroi, me yacova na gone ni noda vakacegu, na cegu ena yabaki 50. Koya kina, Naomi, me tiko noda ilololo, tiko na noda vanua e maroroi ni lavo, da kila tiko na meda tuvatuva ka, kena katolu, meda dau wasea, da vidavida na kena inaki. Gole ga na ka e dodonu me gole kina, maroroi tiko kina vo. Vakauasivi tiko, ke o sa raica na nomu matavuvale, tiko na ituvatuva, tiko na vanua mo dau na goleva kina, ena qai matata, ena maroroi tiko na nomu iyau, me vaka na nodra dau maroroi tu na iyau ena ilololo na tukada e liu, vaka kina na gauna oqo na kena maroroi tiko na ilavo, ena rawa kina na veitosoyaki. Da vakavinavinaka ena nomuni vakamacala, kau nuitaka ni na rawa ni veivuke vei keda na vakavure vakasama tale ga ena vuku ni kena na sala ni noda maroroi lavo, na noda vidavida, vakauasivi vaka e vakaraitaka tiko o Mataiasi, na noda ituvatuva. Ni sa tiko e dua na ituvatuva ena totoka na noda ilakolako, ni da raica tiko ena dua na siga ena cava mai na cakacaka, ena dua na siga ena cava mai na tauri sele, vakauasivi ena vuku ni noda raica tiko me cava mai na tauri lavo ena veimacawa rua se na veivula, me tiko e dua na vanua da rawa ni ravi kina. Sa i koya na inaki ni noda parokaramu nikua, na Noda iLavo Musuki. Da vinaka me da rogoca mada yani na ivakamacala mai vei ira na lewe ni tabacakacaka ni lavo musuki, ka ra rawa ni wasea me ivakadinadina ni veika era lako curuma kei na veika era mai vakadinadinataka ena digidigi vinaka era a vakayacora ena gauna oqo. In the eyes of Isikeli Taoi, family is everything. With 40 years in finance, the father of six from Vanuavatu in Lau knows the importance of financial management and planning. He has set up his family for life by subdividing 5 acres of freehold land among his children and has instilled in them the values of financial literacy, with full transparency being a cornerstone in his family. Isikeli recognizes that the FNPF has played a crucial role in his family's journey. When he needed it most, the Fiji National Provident Fund helped him pay for his children's tuition costs, as well as his mortgage. This is Taoi's perspective on the fund's products and the advantages of membership. Ka vakailavo sega ni noqu ga, e? E ka ni matavuvale tiko, e? Dua na ka au sa promote-taka tiko vakalevu na noqu dau vakavulici ni ka vakailavo sa dua me ka ni matavuvale. Keitou na dabe, keitou na veitalanoataka what's the best option. Peniseni se tou rawa nona bisinisi lailai se soti ni voqa keda sara tu. Kena peniseni beka rairai vinaka. Ia, au kaya tiko na noqu lavo ni FNPF sega ni noqu tu. E noqu, nona tiko na matavuvale. O koya na dua tale na vakasama dina. Noqu vulica tiko na ka ni financial literacy, au sa kaya tiko na ka vakailavo na ka ni matavuvale. Kevaka individual, ena so na gauna dau dina tu, sega ni ra kila tu na matavuvale. So na gauna vesu na vale. Baleta era sega ni veivosakitaka tu. Sa kaya vei iratou na luvequ qo, qele sa tu qo, sa veinuidei baleta kemudou noqu FNPF qo, cava dou na nanuma. Baleta me ra yaga kece tiko kina na veika da rawata, e. Sa kaya tiko ga na ka vakailavo ka ni matavuvale. Me da veivosakitaka vakamatavuvale. Iko vata kei na lewe ni vale. Me transparent, na transparent na, na transparent mada ga e liu na vuvale. Kemuni sau na ka o rawata na dinau, e. Behind every successful man, there is a woman. The same rings true for the Taoi family. Raitiasa Savu Taoi has been the backbone of her family, providing the support to her husband in all their endeavors. Ia keirau kedaru a cakava vata ya, e? Ko na nona tiko neirau cauravou mai Tasmania. Sa lako sara ga i kea. Io, I think the record says, io. Sika ni private, e? Sika sa koya ga ya, sa da vakavinavinaka ga ni caka rawa, e? FNPF was there. Io, qai nanuma tiko FNPF, da sega ni borrow tiko, tiko ga na amount dau solia, e? Gauna sa mai tao kina ya, au kila sa intervention ga from heaven. Lako mai vei na neirau karua, katolu, yaco sara mai vei Lili. E ono na luvei keirau, o ratou na lewe va ratou liu mai. E veivuke na FNPF vata kei o yau na nodratou sa mai curu na gone i FIT na gauna ya, dau 25% e sauma na koronivuli, 75 na noqu. Au sa kila tiko na kena vinaka, e. Au tosoya cake beka vakarua se vakatolu na noqu contribution, e. A tiko ga na ka e solia mai na kabani, solia koya na noda ka ga vakacakacaka, e. Ko na voluntary contribution, e, au sa vakasara sa noda savings sara tu ga, e. Baleta ni maroroi vinaka kina, kena tubu tale ga e rawa tiko kina. Noqu vakasala tiko mai ga vei keda rawa ni da raica, vakabibi na gauna dredre da lako tiko kina oqo, e. Na veika lalai ga eda rawa ni maroroya, au sa dau kerea sara ga FNPF na vanua vinaka me rawa ni da vakatuburi kina na ilavo. O neirau cauravou gone duadua sa tekivutaka nona ta na sa dolava e dua, io. Meda yalomatua ga na kai Viti. Meda vakacuru ilavo kina, baleta na ka e sa tu mai liu keda sega ni kila, e. Ke mera qai lai yacova na yabaki 18, keda sa tekivu yani qo, ka mada me dua me sa tekivu rawa yani qo yabaki, kena itekitekivu drau kaya qori yabaki 6, e. Qai lai yabaki 18 ya sa vica na yabaki. Biu tu mada kina $50 every payday, tamani ilavo. Tu na noqu gone tu sa vakuta vei iratou na nodratou form, me ratou kila, ratou sa tosoya cake tale na nodratou musumusu, e. Ia, ratou sa kila na vinaka ni maroroi ilavo na FNPF. Ena sa dua na vakasama cecere, ni sa tosoya sobu sara mai na yabaki 6, e. Baleta ni itavi tiko na vakavulici na ka ni financial literacy, e, ia. Sa da tosoya e liu se da taketi ira tiko na qase qo sa rawa ni tosoya sobu mai vei ira na gone, na cava na kena vinaka. E tevu ga ni nodra maroroi ilavo ni ra gone. Ra qase mai sa tu na veika era maroroya baleta na nodra. Tale na nomudou ibole kemudou, securing the future, e? Io. A koya sara ga ya na vanua e Da rawa ni vakadeitaki ira ena ka vakailavo. Da vakavinavinaka ena veika eda sarava ka da rogoca, kau nuitaka matai ni na rawa ni vakauqeti keda. Eda se cakacaka tiko ena gauna oqo, eda se tuvatuvaka tiko me baleti ira na luveda, me baleta na noda vakacegu ena veika era veiwasei kina, se vacava? Dina sara. Me vaka na kedaru a sa wasea vata mai cake, ka bibi me tiko e dua na nomu ituvatuva. Na ituvatuva, ni sa tiko e dua na ituvatuva, me tiko e dua na nomu ilololo. Na vanua me na maroroi kina ilavo, me na maroroi. Ni sa tiko na ilololo, sa kena iotioti mo na qai qarauna, mo na raica yalomatua, sa i koya mo na vidavida tiko na nomu ilololo. Na veika o na sa taukena, na veika o sa rawata wai, me na matata tiko na vanua e gole kina, sa i koya oqo na noda vida tiko na noda lololo se na ilavo da rawata. Vakauasivi ke sa nomu ituvatuva me baleti iratou na matavuvale, maroroya sara na matavuvale, beta me na rawa ni vukei iko. Dolava na kena lololo, kena ikatolu, mo na nanuma tiko na ilololo ya me na tauri iko tiko na nomu matavuvale. Sa nomu ituvatuva ena veisiga ni mataka, sa na vakatau sara tu ga na nomu vakatulewa kei na nomu rai lesuva tale na noda ilololo koya tekivu kina o ira na tukada e liu. Da vakavinavinaka na ivakamacala kei na veika eda sarava ena siga nikua, ka da vakavinavinakataka na isevu ni parokaramu oqo ena sega ni cava eke ena vuku ni noda saga tiko me da veivuketaka, me da vidavida vinaka na noda vulica mada ga me dua tiko na noda ilololo. Ia, keirau sa na mai cava toka eke na veiwekani oqo. Mataiasi Daulako, o yau na nomuni dauniveiqaravi, Naomi Pareti. Me yacova na macawa ka tu mai, ni kalougata, ni vakacegu vinaka.